Bu mu istediğin? Hayır. Böyle bir isteğim yoktur. Alplerin başına Gündoğdu Bey'in geçmesini isteriz. Ben de Alplerin başına Gündoğdu Bey'in geçmesini isterim. Müsaaden olursa senin ve beylerinin ne düşündüğünüzü bilmek isterim. İstersiniz Hayme Hatun, istersiniz de gayrı bu meseleye bir dur demek gerek. Alplere ne anlatacağız? İnsanlara ne diyeceğiz? Her toyda vazife değişirse ahali demez mi? Bunlar ne iş görür? Müsaadenle beyim. Birkaç kelam da ben etmek isterim. Buyurun artık bey. Nice vakittir oba huzur bulmaz. Millet toyda birlik sağlanamadığı için eziyet çeker. İçte biz, dışta düşman böyle mücadele ettikçe bizim işimiz rast gitmez. Beyim, biz kayılarla birlik edip bir yola baş koymuş isek, onların da hükmü olmalıdır. Eyvallah. O vakit toyun beylerine karar düşsün. Adil olan budur. Emdi. Gündoğdu Bey'in alp başı olmasını isteyen beyler el kaldırsın. Hayırlı bir karar. Eyvallah Gümüştekin Bey'im. Beyim, müsaaden var mıdır? Buyur evlat. Allah bu vazifeyi bana layık gören her iki obanın beylerinden de razı olsun. Eyvallah. Amin. İçiniz rahat olsun. Bilin ki iki obanın alplerini de kardeşim bileceğim. Onları tek bir babanın evlatları gibi cenke hazır hale getireceğim. Allah hiçbirimizi verdiğimiz kararlardan utandırmasın. Amin. Amin. Allah utandırmasın oğlum. İnşallah. Allah utandırmasın. Nasıl yaptın Gümüştekin Bey'im? Ha? Beni bir kalemde beylerin önünde nasıl harcadın?